Халымһығыз эфирда интервью тапшыруы студияда Гүлсүмә Эштанова. Махсус кушымталар, виртуаль һүҙлектәр һәм төрле сайттар. Башҡорт телен һанлаштырыу буйынса һуңғарылы күп проекттар эшләнә. Программабының ҡунағы башҡортса телмәрҙе автоматик рәүештә текстҡа әйләндереү проекты етәксеһе Айгиз Ҡунафин. Айгиз, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Шулай итеп, аңлауым буйынса беҙ һеҙҙең проектта интернетта әгәр ҙә яҙырға һәм уҡырға өйрәтһәк, башҡортса хәҙер беҙ уны һөйләшергә өйрәтәбеҙ. Ябайлаштырып әйткәндә шулай, общий аңлатҡанда түбәнерәк төпкәрәк төшһәк, унда беҙҙең иң беренсе беҙ һөйләгән телмәрҙе компьютер аңларға тейеш. Компьютер беҙҙең текст формаһында аңлай, шуға беренсе этап ул текстҡа әйләндереү, икенсе этап текстты кире кеше һымаҡ һөйләргә өйрәтеү. Ягъни тауыш синтезаторы. Тауыш синтезаторы була. Өсөнсө этап уныһы виртуальный помощник дип әйтәләр. Мына теге банкка звонить иткәндә һеҙ һорау бирәгеҙ, ул һеҙгә ниндәйҙер теге аҡыллы кәңәш бирә, яуап бирә. Мына шул өсөнсө этабы уныһы иң ауыр этаптарҙың береһе була инде. Әле беҙ башлап тәүге аҙымдар яһайбыҙ. Әле беҙ беренсе этапты һәм икенсе этапты мына башларға торабыҙ. Икенсе этабы мына теге синтезаторлы беҙ башларға торабыҙ инде. Ошо проектысында. Беренсе этап буйынса социаль сетәрҙә 10 меңгә яҡын һөйләм уҡырға тигән саҡырыуҙар, өндәмәләр йөрөй ине. Тимәк, был һеҙҙең проекттың саҡырыу өндәмәһе. Был беҙҙең яҙған саҡырыу булды, әммә кешеләрҙе ныҡ ҡурҡыттыҡ шикелле, сөнки 10 мең тип әйткән һан, ул гарантированно бөтә телдәрҙе лә любой телде алып 10 мең сәғәт булһа, ул гарантированно был телде цифровизация эшләтеп була инде, теге текстҡа әйләндереп була дигәнде аңлата. Әммә беҙҙең телдәр, төрки телдәре компьютер өсөн ябайлыраҡ, шунлыҡтан әлегә мына июнгә тиклем 500 сәғәт тип ҡуйғанбыҙ. Был 20 тапҡырға әҙерәк, шуға кешеләр ҡурҡмағыҙ. 500 ул күп түгел, беҙ әле 50-һен уның йыйҙыҡ. 500 сәғәттең 50 сәғәте әле йыйылған. Йыйылған, эйе. Әммә беҙгә июнгә тиклем 450-һен йыйырға кәрәк, сөнки беҙ ҡулланған платформа Mozilla, улар йылына 2 тапҡыр ғына обновление эшләйҙәр. Һәм беҙ йыйған бөтә яҙмаларҙы беҙ июндә генә ала алабыҙ, һәм йыл аҙағына тиклем ошо булған яҙмалар менән генә эшләй алабыҙ. Шуға беҙгә эксперименттар үткәреү өсөн йыл аҙағына тиклем беҙгә июнгә тиклем күберәк яҙмалар әҙерләп ҡуйырға кәрәк. Ғөмүмән проект нисек тормошҡа ашырыла? Нисек ҡайҙан текстты уҡып табабыҙ, уҡыйбыҙ һәм ҡайҙа ебәрәбеҙ артабан? Махсус ниндәйҙер ҡушымта күсереп алырға кәрәкме? Юҡ, бында текст әҙерләү буйынса мин основном эшләйем һәм мин ярҙам иткән кешеләр бар. Улар беҙгә тексттар әҙерләйҙәр. Ул яҡтан Искәндәр айға рәхмәт әйтернем, Рәмил апайға рәхмәт әйтернем. Улар миңә ниндәйҙер үҙҙәрендә булған тексттарҙы китаптарҙан бирәләр ҙә, мин уны теге сайтҡа индерәм һәм ул тексттарҙы, китаптарҙы беҙ һөйләмдәргә бүләбеҙ һәм аҙаҡтан шул сайтта кешеләр шул һөйләмдәрҙе генә күрәләр инде. Һәм шуны уҡыйҙар. Демәк, сайтҡа инергә кәрәк. Бының өсөн сайт, кемдең Android телефоны, уларҙың өсөн айырым приложение бар, ул уңайлы. Ҡушымтаны күсереп алырға мөмкин, тимәк. Бына Искәндәр ағай, Рәмил апай тинегеҙ, һеҙ тимәк бергә әүҙем эшләйегеҙ. Был бит йәмәғәт проекты, шулай бит. Был йәмәғәт, бында теләк буйынса. Бында нисек килеп сыҡты? Теге башта мин быны теге бөтә ерҙә пиар итеп ҡараным. Шунан Рәмил апай миңә ҡушылды. Бына эшләй башлағас, Искәндәр беҙгә ҡушылды инде. Кем теләй, теге ҡушылды тигәстә, мына бөтәһе лә теге тауыш яҙғанда улар ҡушылалар бит. Әммә кемдер мына тауыштары менән теге тауыш тикшереп, тауыш яҙҙырып ҡушылалар, кемдер менән дополнительно үҙе менән әйҙә ошо китапты өҫтәйек, әйҙә быныһын өҫтәйек дип үҙҙәре предлагай итеп, менә Искәндәр ниндәй ҙур ярҙам күрһәтә, ул теге миңә сканируй итеп теге менә ҡайберҙәр теге сканируй иткәндә теге күп хаталар ебәрәләр. Менә ул шуға теге профессионал өйрәнеп бөткән һәм уның теге текстарын теге миңә төҙәтеп ултырыуға кәрәкмәй инде. Алам да нисек бар шулай күсер алам. Тексттар тигәндә, улар ниндәй тексттар? Әҙәби телдәге тексттар? Әлеге ваҡытта беҙ теге нейҙәрҙең яҙыусыларҙың, башҡорт яҙыусыларҙың китаптарын һәм гәзит журналдарҙан алабыҙ инде нейҙәр тексттарҙы. Бына яңыраҡ ҡына теге ҡатнашыусылар араһында һорау үткәрҙек инде, тағы ла ниндәйерәк тексттар күргегеҙ килә тип, сөнки беренсе унда тейәгән китаптарыбыҙ бигерәк ҡайберҙәре ауыр ине уҡыуға. Һәм мына теге Золотой фонд дип аталған нейҙәренең, теге яҙыусыларҙың шул теге нейҙәрен, әҫәрҙәрен, китаптарын беҙгә тәҡдим иттеләр. Һәм мына әлеге ваҡытта беҙ ошоно менән булышабыҙ. Ҡатнашыусылар тип әйттегеҙ. Мына кемдәр менән, әле нисә кеше менән 50 сәғәт тейә алдығыҙ? Күпме ҡатнашыусылар? Быны беҙ башлап ярдык ВК социаль сетьтәрендә. Унда беҙҙең 400-дән артыҡ кеше ҡатнаша.
улардың бүтәле язмайдыр, чөнки теге сайтта безнең менә күрһәтеп тора, ничә кеше катнашканын. ВК-ла гына булганда безнең 300-гә якын, 300-дән артыграк кеше тавыш яздырганын күрһәтелә ине. Адактан 300 кеше менән без теге июньгә тиклем 500 сәгать диеп өлгермәдек. Шуңа хоранымда инсегерәк тагы кешеләр табырга дип миңа Инстаграмда айрым группа асып шунда эшләй башларга тәкъдим иттеләр. Һәм менә әле Инстаграмда бер аднан булмайдыр. Унда теге рәхмәт әйтерне миндә теге шугатты безнең теге башкорт блогерларына, улар миңа теге пиар-итәргә, бушлай пиар-итәргә ярдәм иттеләр. Ул яктан һәм әлеге вакытта менә Инстаграмдан гына килделәр безнең 200-гә якын кеше, һәм менә теге әле безнең темп скорость күбәйде инде менә. Тизлек артты димәк, уку буенча. Кемдер укый ала текстларда? Монда контактта безнең основном теге ололар, теге статистика күрһәтелә бит, бездә 45+ ул где-то ярты һәйне, шуларның күбе тагыла теге хатын-кызларны. Уку буенча любой кеше укый ала, менә нишләп Инстаграм миңа кирәк ине, чөнки Инстаграмда теге основном яшьтәр. Яшь аудитория. Менә теге компьютер телмәрдә аңлар өчен, олларның телмәрен аңлап өлгереп, аңлап өйрәнеп, теге яшьләрнең телмәрен аңламаһа тоже насапла, чөнки күптәр теге, күбрәк яшьләр бу нәмәне куллана, шуга миңа яшьләрнең дә тавышы кирәк ине. Һәм дә менә беренче безгә укучыларга ласыграк кирәк, чөнки мәктәп укучыларына, чөнки улар, текст укый беләләр бит инде. Менә минем бала 4нче класста ул текст укый, үзенекен яздыра. Ул да шундый тавыш яздыра үзенең, текстларда яздыра. Мин ике өлкән улымды кушып куйдым эшләргә. Улар тикшерләр һәм яздырлар, һәм теге статистика буенча улар теге топта торалар тикшерү буенча. Беренче мәктәптәргә сыккан, беренчедән балаһын дарыт, кешехана күбрәк язылу укала тизрәк буласак, икенчедән теге балалар теге тавышын танып өйрәнһә, унда безнең теге балалар проектында ла без куллана алырбыз. Чөнки әлеге вакытта менә шул урыс, инглиз телләрен алһак, теге цифры, теге распознавание языка атла инде. Уларда теге балалардыкын сараңлайдарына, әгәр теге умный теге смарт TV булһа, теге тавыш менән теге команда берип, балаларга да әйтеп караган, балаларда теге әллә ни аңлап бетмәйләр. Һәм без шуны теге балалар үзен сәрәттә итеп ката димәк. Бunda компьютер өчен ул теге баланың әйтүе, теге улының әйтүе, ул теге нык аерыла. Хатын-кызы, ир-егетнеке нык аерыла. Шуга безгә төрле һөйләгән кешеләр кирәк. Сифат мәсьәләһенә килгәндә. Сифатты, тавыштың сифаты. Индирект не дәс сифат. Әгәр иргәлә теге Таза булырга тиешме? Юк, иргәлә әгәр дә менә теге машина китеп бара, ул наоборот һәйбәтрәк, чөнки без теге смартфон белән һөйләшкән сакта иргәлә безнең шул машиналар йөргә могут, улар камасаллай сактар. Шуга компьютер уны мәгълүматны аерып өйрәнергә тиеш. Шуга был интершим камасаламай димәк. Был наоборот кирәк. Эргәлә икенче кеше һөйләшергә тиеш түгел, чөнки компьютер теге икенче кешенең тавышын да әйткән сүзен аңлап әйтмәй, бу кем әйтте бу сүзне дип аңламаска мөш. Шуга кешенең булмауы гына кирәк инде. Тагы нимәле яздырырга? Компьютердамы, әллә смартфондамы? Икенле яздырып була, әмма смартфонда уңайлырак, чөнки смартфонда гел кулың астында һәм онда теге телевизион әйтәк, әзерәк инде. Компьютерда теге мышканы тегеләп ашылдырып йөргәнсә күп вакыт үтә. Тикшерү буенча смартфонда ул намного уңайлырак. Менә минең әсәем даже кино карап утырып, тикшереп, ике эшләү өйрәнде. Димәк, текстты уку бер эш һәм укылган текстты тикшерү дә бар. Укылган текстты шул ук көрмәндәр ике тапкыр тикшергә тиеш. Ике кеше бер текстты тикшерә. Димәк, тикшерүсе ирекмәндәр дә кирәк. Бу хәттән мөгаен. Улар шул бер кешеләр. Чөнки теге кабердә язып утыру, арып китәһәң һәм тикшерүгә күсәһәң. Яки менә автобуста китеп бараң, һәм теге һөйләп утырган башка аңламаска могыттар. Бу тикшерү утырганда теге наушник белән теге бик уңайлы инде. Катнашучыларны ялып итү буенча айрым бер конкурста игълан иткән шикелле. Ничек үтте ул конкурс? Юк, ул яңарак үткән конкурс, ул катнашучыларны ялып итү өчен түгел, без менә как раз синтезатор эшләр өчен тавыш иттек. Хайланык инде. Был тавышты хайлаганда ВК-лагына, онда теге Инстаграмда аккаунт югын, шу ВК-лагына булды тавыш үткәрү. 6 кеше катнашты, күбрәк үткән инде, 6 кеше. Һәм 12 мең кеше ул көнне күрде конкурсты. Ул теге нык аптыраным, нык куандым. 3000-дән артык кеше тавышын бирде инде. Һәм еңүче кем булды? Һәм еңүче безнең Айгөл дигән апай, Көергәдә районнан башкорт теле укытучысы инде. Димәк, бу проектка һөнәренә карамай, кем булып эшләвенә карамай, һәр кемде көтәһегез. Без теге монда кешеләр белән һөйләшкән сакта, синең һөнәрең дип сорап тормайды, инде компьютер алышуга ул бүтән аңлап өйрәнергә тиеш. Буна башка төрки телләргә килгәндә,
Улар нисек был проектка кушылган, уңышлы без иярлек шундай проекттар бармы? Мына без эшләгән платформа Common Voice атла Mozilla'ның, унда төрки телләреннән төрки, татар, үзбәк, казак һәм унда беренче тагыла ниләр бар, якут та бар. Иң алдыңгылардан булып төрки менән татарда тора иде, без хәзер уларда үтеп киттек. Куаныч бер яктан әйтерик, икенче яктан улар өчен куанып булмый, чөнки улар көрәмнәрдә ялып итә алмагандар һәм менә уларның эшләре тукталып калды инде. Аралашаһыгызмы проект авторлары менән? Безнең Telegram чатында төрки телле программистлар менән аерым чат бар. Унда бик әүземдәреннән булып үзбәктәр тораларында, улар беренче булып менә әйткән бот эшләнәләр, улар теге Telegramда гына. Үзе таптылар үттеләр димәк. Юк, улар ике этапты калдырып торып, улар теге өченче этапы ул теге аерым эшләнеп үтте, булат текст формасында гына. Текст менән язам Telegramда бот һиңа җавап бирә текст формасында инде. Улар теге беренче, икенче этапты калдырып тордылар. Менә улар үзләренең эшләре менән теге без бер теге программалар тәҗрибә ортаклашабыз, код менән дә ортаклашабыз инде, яктан ярдәм итеп торабыз. Айгиз, бана бу проект ни өчен мөһим безнең халык өчен? Беренчедән тел, хәзер менә күпме генә теге каршы булучылар булһалар, теге смартфонда да бултырмагы дип, әмма бөтен нәмәгә ошак бара, теге безнең аралашу күбрәк теге смартфоннар менән, смартфон аша язышу менән бара итендә. Менә мисал итеп килтерермен, безнең башкорт шрифты булмаган сакта, теге ничек без теге русча хәрефләр менән генә, теге урыс хәрефләре менән генә теге язышайнык, и кабердә теге Казаны казат дип теге шундайрак теге кызык дип була торган. Менә хәзер теге шрифт булгас, уже башкортча язышабыз бит инде. Менә безнең әгәр дә шундай телмәр аңлай торган телмәр, безнең сөйләшә алган инструмент булса, демәк уның да куллана торган урыннар табыласак. Демәк, һезнең бу проектты бәйләнештә селтәрендә, Instagram селтәрендә табырга мөмкин. Һәм кушылырга мөмкин. Кушылһалар бик шат булырмын. Әңгәмәгезгә рәхмәт, уңышлар теләйбез. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп һез дә башкорт телен һанлаштыруга үз өлешегезне индерә аласыгыз. Программист Айгиз Кунафин бу эште ничек аткарырга өйрәтте. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.